Txiv yawg muab kuv coj mus sib hlub nram teb mas haib tiag tiag li. Thaum no ces kuv txawm los yuav tau kuv tus txiv ntawm no ces kuv tus txiv ces no nyob rau lub sij hawm no ces kuv tus txiv kuj yog ib tug tub ntxawg thiab na yom. Kuv tus txiv kuj yog tus tub ntxawg thiab ces thaum no kuv tus txiv no wb sib yuav tau ces niam pog los niam pog yeej laus dua txiv yawg lawm. Thiab tsis tag li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd niam pog kuj yog ib tug neeg uas niam pog muaj muaj mob tas zog na. Ces wb sib yuav tag ces kuv niam thiab kuv txiv lawv los yeej noj tshoob loj tsawv thiab ces no yeej muab txiv yawg lawv tej me qaib me npua me nyuj sau coj los mus no sib ntxiv es ua no kuv tus txiv wb tshoob tag nrho li lawm na. Yeej muab sau coj los mus wb tshoob tag nrho li lawm ces thaum no no wb sib yuav los mus tau peb lub hlis kiag xwb. Ces peb niam pog mob heev ces thaum no peb niam pog kuj xiam tso peb tseg lawm thiab na. Ces lub sij hawm no ces no niam pog xiam ces cov tij laug lawv ces lawv yeej mus nyob raws lawv txoj hauj lwm rau nram tej nroog tag li lawm ces lawv mam los. Los ces peb txawm muab niam pog coj los mus ua dab ua qhua tag na. Peb txawm muab niam pog coj los mus ua dab ua qhua tag ces nyob rau lub sij hawm no ces no muab niam pog pov tseg tag ces o, peb txawm txom nyem tas zog li lawm lauj. Nyob rau lub sij hawm no ces peb txawm txom nyem tas zog ces yeej tsis paub khwv nyiaj dab tsi li thiab ces no niag muam thiab niag yawm yij nkawd ces nkawd yeej mus ua ua zog na yom. Nkawd yeej mus ua ua zog ces lawv yeej no khwv khwv tau nyiaj, khwv khwv tau nyiaj kawg nkaus li thiab. Yog li nyob rau lub sij hawm no kuv txawm hais rau kuv tus txiv hais tias kom no kuv tus txiv wb nrog tus muam lawv, wb caum tus muam lawv mus ua zog es no txiv yawg nyob zov tsev xwb no na yom. Tab sis mas nyob rau lub sij hawm no ces kuv tus txiv kuj tsis kam thiab no. Kuv tus txiv kuj txawm hais rau kuv hais tias ab, no yog hais tias yuav mus ua zog los txiv los txiv twb laus lawm thiab ces no koj nrog txiv nyob hauv tsev no es tej thaum txiv mus xyuas, tej thaum es yog hais tias txiv ho mus xyuas nyuj xyuas twm lawm ces koj thiaj li tau de zaub npuas pub qaib pub npua tej laus ua hmo ua tshais tej rau txiv noj thiab. Rau qhov hais tias niam nyuam qhuav xiam tag es txiv tseem kho kho siab li. Txiv tseem kho kho siab li ces no koj kav tsij nrog txiv nyob hauv tsev no xwb. Koj kav tsij nrog txiv nyob hauv tsev, kav tsij pab txiv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev no. Cia kuv ib leeg mus khwv ib hlis tau me ntsis nyiaj ces kuv xa me ntsis los rau txiv neb xwb, es no thiaj li tsis khwv khwv. Ces thaum no txiv yawg los txiv yawg kuj txawm los hais rau kuv hais tias yog li tub hais los me nyab, no yog hais tias koj tseem mus lawm thiab tshuav kuv ib leeg xwb es kuv kho kho siab li. Koj twb paub hais tias koj niam nyuam qhuav tso peb tseg kuv tseem kho kho siab na me nyab. Es no txawm li cas los koj txhob mus, es no tub nrog uas Maiv nkawd mus xwb es koj txhob mus es koj nrog kuv nyob. Thaum no txiv yawg kuj txawm los hais li ntawd thiab ces no txiv yawg los ib txwm es kuv los nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob tau peb plaub lub hlis los txiv yawg yeej tsis ua ib yam dab tsi txawv hais tias yuav thab yus li thiab na yom. Ces kuv kuj xav hais tias tej zaum no txiv yawg yeej tsis tau xav li cas rau kuv. Tej zaum txiv yawg yeej tsuas xav hais tias txiv yawg laus lawm es kom kuv nrog txiv yawg nyob pab txiv yawg ua hauj lwm pub qaib pub npua tej xwb. Thaum no kuv los kuj xav hais tias txiv yawg los no niam pog nyuam qhuav xiam tshuav txiv yawg ib leeg xwb, ib tsam txiv yawg kho kho siab thiab ces txiv yawg ho yuav yoo tshaib tej ces txiv yawg ho muaj mob thiab no na. Ces yog li ntawd thaum no kuv thiaj li txawm nrog no txiv yawg nyob ces kuv tus txiv, wb txawm los mus tu khoom rau kuv tus txiv los mus de zaub los mus tu khoom tau ib hnub ntawd ces no kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias kom nyob ces no kav tsij ua zaub ua mov rau txiv yawg noj. Es txawm hais tias no tshuav kuv ib leeg nyob lawm xwb los kom kuv ua siab ntev tos kuv tus txiv no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd yus los yus yeej txom txom nyem txaus lawm no, kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob los yeej hais ncaj tias kuv niam lawv yug tau peb coob coob na yom. Kuv niam lawv yug tau peb coob coob ces hais txog txoj kev noj kev hnav yus yeej ntshaw ntshaw no. Ces yog li thaum no kuv los yeej cia cia siab hais tias yog kuv tus txiv mus ua dag ua zog mus khwv nyiaj loj, ces no txawm li cas los yeej tsum tau nyiaj xwb no na. Ces yog li nyob rau lub sij hawm no txiv yawg wb thiaj li txawm nyob rau hauv tsev ces kuv tus txiv txawm mus lawm. Ces thaum no peb kuj ua ib nyuam koog nplej me me coj thaj uas thaj tsam li uas ob nyuag me nyuam kawm li ntawd thiab na. Ces no peb thaj niag teb ntawd los yeej deb deb thiab ces no txiv yawg txawm hais rau kuv hais tias kom kuv npaj suav no txiv yawg wb yuav mus xyuas nplej seb puas tau fab. Yog hais tias fab lawm ces wb yuav mus las nplej tsam ces cov niag nplej txhawv tag lawm ces no cov niag nplej txhawv thaum ziab pag lawm ces ho tsis zoo mus maub lawm no na. Ces yog li thaum no kuv kuj xav hais tias tsuas yog tau ib tug txiv yawg uas no mob siab rau siab khwv tsam tsis tau noj xwb ces kuv yeej mus npaj su nawb. Kuv yeej los mus npaj su tsuag tsuag ces thaum no txiv yawg wb txawm mus. Txiv yawg wb txawm mus ces yeej mus ko taw xwb no. Txiv yawg ua ntej kuv lawv qab ces thaum no txiv yawg yeej tab txhib sis kuv hais tias, no me nyab tsuag tsuag, me nyab tsuag tsuag no rau kuv tas li xwb no. Ces ob yog thaum no yus ces kuv nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob mas peb yeej khwv khwv tab sis mas peb ho ua teb ze ze xwb na yom. Ces yog li thaum no txiv yawg wb txawm mus txog rau nram teb ces no twb yeej lig lig yav tshav kub kawg nkaus li lawm no. Ces no txiv yawg txawm mus zaum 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 ces txiv yawg wb txawm mus yos yos cov niag uas no tej niag ntsuag ntoo tej txias na. Txiv yawg wb txawm mus txias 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 ib hnub los tsis tag thiab ces hnub tom qab ces txiv yawg txawm hais rau kuv tias, no me nyab, teb los niag deb deb thiab ces no koj npaj khaub ncaws tej ntshe wb yuav tau mus pw li ib hmos. Wb yuav tau mus pw li ib hmos kiag wb mus rau rau siab dob thiab no, rau rau siab muab cov niag ntsuag ntoo ntawd txiav tsuag tsuag kom tag es wb mam li los tsev. Es thaum los tsev lawm ces wb thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab qhov niag uas yuav mus nram teb lawm. Kuv txawm hais rau txiv yawg hais tias, txiv, ua li ntawd los tau kawg mas. Ces peb yeej ua lub niag me nyuam tsev teb pheeb suab dog dig thiab na. Ces yog li thaum no txiv yawg wb thiaj txawm mus. Ces nyob rau hnub tom qab ntawd ces wb txawm yeej cuab ntxov ntxov na yom. Kuv yeej tseem sawv ua tshais ntxov ntxov ces txiv yawg wb txawm no sawv los noj tshais tag ces kuv ntim su ces txiv yawg txawm ev hlo lub niag kawm ces txiv yawg hais rau kuv tias, me nyab, no kaw qhov rooj, kaw qhov rooj es mus no na. Ces nws yeej ib txwm coj zoo zoo xwb ces yus kuj tsis tau xav hais tias no ntshe nws yuav muaj siab rau yus li na. Yog li ntawd thaum no txiv yawg wb txawm mus ceev nrooj mus txog nram teb ces wb txawm mus ua teb tas su ces txiv yawg los noj su tag. Ces no txiv yawg mas txiv yawg thaum wb noj su tag kiag ntawd na yom, ua cas txiv yawg cia li coj txawv txawv, txiv yawg cia li txav los zaum ze rau ntawm kuv. Txiv yawg txav los zaum ze rau ntawm kuv ces no kuv thiaj li txawm hais rau txiv yawg hais tias, ab txiv, cas koj es ua tsi koj na, cas koj cia li tau lam txav zaum ze kuv tag npaum li koj na txiv? Ces kuv txawm txav kiag rau tom ntej ces txiv yawg txawm tias, ab me nyab, twb yog hais tias ntawd tshav kub es tsis zoo zaum es kuv thiaj los zaum no xwb os. Es no zaum no xwb es kuv yeej tsis ua cas rau koj li los mas me nyab. Ces thaum no txiv yawg txawm hais li ntawd rau kuv ces txiv yawg txawm cia li no pw nyob rau ntawd ces txiv yawg pw pw txaus ces txiv yawg tias, me nyab, no twb tsis tshav kub heev lawm thiab ces wb mus khee tsuag tsuag es no ib tsam tag kis wb ua tsis tag. Tag kis wb ua tsuag tsuag hmo no rau rau siab es tag kis koj wb dob kiag es no tav su tej ces koj wb tau mus tsev me nyab es thiaj tsis sab sab wb. Ces no txiv yawg wb txawm sawv nyias rov qab mus ua nyias teb li qub lawm xwb thiab na. Ces no tsaus ntuj ces txiv yawg txawm rau kuv tias, me nyab, koj mus da dej, no koj mus da dej ua ntej koj los ua hmo tos kuv. Es kuv ces kuv yog ib tug txiv neej yawg ces tsaus ntuj kuv mam mob mus da dej los tsis ua cas. Es no kuv tus me nyab kav tsij mus da dej kom huv si kav tsij los ua hmo tos kuv na. Ces thaum no txiv yawg txawm hais li ntawd rau kuv ces no txiv yawg wb thiaj li txawm dob dob nrog zog ces kuv txawm tias, txiv, yog li ntawd ces ib pliag koj mam lawv qab los, no kuv mus da dej ua ntej lawm. Kuv yeej tsis tau muaj qhov xav li cas rau txiv yawg li na yom. Tab sis kuv yeej tsis paub hauv txiv yawg lub siab hais tias xyov txiv yawg xav li cas, txiv yawg no txiv yawg xav txiv yawg li cas rau kuv li lawm no. Yog li thaum no kuv txawm los kuv txawm mus da dej tsuag xwb na yom. No lub niag pas dej ntawd los kuj nyob rau tom uas txiv yawg peb ntug teb uas tom kwj deg lawm thiab. Ces yog li thaum no txiv yawg thiaj li txawm no dob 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 nrog ces kuv txawm da dej los txog ces kuv nyuam qhuav los rau rau taws xwb txiv yawg twb los lawm no. Thaum no kuv da dej tag ces kuv hnav daim niag tiab vim rau qhov tias pw mas kuv yeej nyiam hnav tiab pw xwb na. Ces yog li ntawd thaum no txiv yawg thiaj li txawm los ces txiv yawg los zaum kiag nyob rau ntawd na. Txiv yawg los zaum kiag rau ntawd ces thaum no txiv yawg thiaj li txawm no hais rau kuv hais tias, me nyab, no me nyab yom, ua cas kuv yog tub mas ntshe kuv yeej tsis kam mus ua zog li os. Kuv yog tub mas ntshe kuv yeej tsis kam mus zog li os, ua cas yuav tau tib tug poj niam es no zoo zoo nkauj tag npaum li no na me nyab. Ua me nyab yom, kuv thiaj pom tau hais tias tag nrho kuv cov nyab na, tag nrho kuv cov nyab mas koj yog tus nyab uas kuv pom tau hais tias koj ntxim hlub thiab no koj zoo nkauj tshaj plaws li. Tos tub es tub hais tias no, yog peb tsis pub tub yuav koj ces tiam no es tub tsis yuav poj niam no los. Koj yeej yog tus me nyab uas kuv pom tau tias koj zoo nkauj thiab koj ntxim hlub tshaj plaws li tiag. Ces thaum no txiv yawg thiaj li txawm no hais li ntawd rau kuv na. Txiv yawg thiaj li txawm hais ntawd rau kuv ces kuv cia li txaj muag rau txiv yawg na. Kuv cia li tias, Ab txiv, cas koj hais tej yam niag lus txawv tag npaum koj rau kuv na? No txiv, cas koj yuav hais lus txawv tag npaum li koj rau kuv? No koj hais dab tsi koj rau kuv na? Ces thaum no kuv cia li hais ntawd rau txiv yawg na. Kuv hais ntawd rau txiv yawg ces no txiv yawg thiaj li txawm hais rau kuv hais tias, Ab me nyab, kuv lam hais xwb mas kuv yeej hais rau qhov tseeb xwb. No kuv nim yuav tau xav cas rau koj na, kuv tsis hais tiag xwb mas. Ces txiv yawg wb txawm los noj hmo tag ces kuv txawm pw ua ntej lawm na. No thaum no tuaj ces txiv yawg wb yeej nqa ib leeg daim nyiag tab pam nyias nyias thiab os. Rau qhov tias peb cov niag teb no ces yeej yog hais tias nyob rau chaw qis na yom. Yeej yog hais tias nyob rau chaw qis ces yeej sov sov ces tsaus ntuj los yeej vov tsis tau pam ces yeej yog tias yav yuav kaj ntug ntawd ces mam li hnov txias txias dog dig ces yus mam li vov pam dog dig thaum uas yuav kaj ntug ntawd xwb na. Ces yog li kuv txawm pw ces no txiv yawg txawm mus da dej ces txiv yawg yeej mus da dej ntev loo thiab os. Ces txiv yawg los txog ces txiv yawg txawm los pw, txiv yawg txav ti ti kuv thiab no. Rau qhov hais tias lub niag txaj no los yeej yog ib lub niag txaj uas no yeej tsis yog hais tias lub niag txaj yuav loj loj dav dav na yom. Lub niag tsev teb los yeej tib lub niag tsev teb me me xwb ces yeej tib lub niag txaj me me xwb na. Ces thaum no txiv yawg thiaj li txawm los txog ntua ces txiv yawg txawm los pw kiag ti ti rau ntawm kuv. Ces kuv los kuj tsis zoo hais li cas thiab ces kuv cia li ib nyuag txav zog tom ntej ces ti nkaus phab ntsa lawm xwb thiab os. Ces yog li ntawd thaum no txiv yawg los pw nyob rau ntawd ces txiv yawg thiaj li txawm no txiv yawg wb pw pw zoj ib pliag ntev loo ces txiv yawg xav tias ntshe kuv tsaug zog lawm no no. Txiv yawg xav hais tias ntshe kuv tsaug zog lawm ces no thaum no txiv yawg txawm cia li muab kiag txiv yawg sab niag ko taw sab niag kav ceg ntawd ib nyuag tsa coj los mus khaum rau kuv. Ho txiv yawg txawm cia li muab kiag txiv yawg sab niag tes coj los mus puag lias rau kuv na yom, ces kuv thiaj li txawm no nti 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 ces kuv txawm hais rau txiv tias, Txiv, cas koj lam tau lam ua koj rau kuv na, tso kuv na ha. Kuv hais ntawd rau txiv yawg los txiv yawg tias, Ob, me nyab, kuv xav ntshe koj tsaug zog lawm no. Kuv xav hais tias ntshe koj tsaug zog lawm no es koj tseem tsis tau tsaug zog thiab los me nyab. Ces thaum no txiv yawg txawm hais li ntawd rau kuv ces no txiv yawg thiaj li txawm muab txiv yawg sab niag tes sab niag taw ntawd tshem kiag na. Ces ob, txiv yawg wb pw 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 ces kuv yeej tsis tsaug zog li thiab los. Kuv yeej tsaug tsis tau zog vim kuv ntshai ntshai txiv yawg lawm no. Thaum no ces kuv cia li tig ntshai, kuv cia li pib ntshai txiv yawg li lawm na. Yog li thaum no kuv yeej tsis tsaug zog li ces ib pliag zog na, kuv yeej tsis tsaug zog ces ib pliag zog thaj tsam li uas ntshe twb yuav muaj li ib xuab moos ntawd lawm na yom. Twb ntshe twb yuav muaj li ib xuab moos ntawd lawm ces txiv yawg cia li tig hlo los ces kuv yeej ua txuj ua tus tsaug tsaug zog thiab ntag seb txiv yawg yuav ua cas rau kuv thiab no na yom. Ces ua cas thaum no txiv yawg cia li xa tib tug me ces no ua suab hlob suab yau ua pa hlob pa yau rau kuv li no. Thaum no txiv yawg cia li ua pa hlob pa yau rau kuv ces no kuv los kuv yeej hais ncaj tias yus los yuav txiv niag tshiab tshiab li no yus niag txiv cia li mus ua zog li no lawm xwb thiab ces yeej hais kiag hais tias txoj kev hlub ntawm uas yus tus txiv na yom, txoj kev hlub ntawm yus tus txiv, txoj kev hlub saum lub txaj lub chaw los yus yeej ntshaw ntshaw thiab os. Ces thaum no kuv yeej paub zoo kiag hais tias nyob rau lub sij hawm no los ntshe niam pog los niam pog yeej xiam los mus tau peb plaub lub hlis lawm thiab. Ho yeej ua rau txiv yawg ntshaw ntshaw poj niam txoj kev hlub ho kuv los kuv yeej hais ncaj tias nyob rau lub sij hawm no kuv tus txiv nws yeej mus ua nws zog lawm. Ces ob, hais txog txoj kev hlub yus ntshaw kawg nkaus li no. Ces kuv cia li nyob twj ywm rau txiv yawg ces txiv yawg cia li muab kuv tshawb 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 ces no kuv yeej ua tus me yeej tsis nti li thiab ntag. Ces ua cas tos nco xwb ces kuv cia li hnov tau hais tias txiv yawg mas txog siav qhi rau kuv. Ces txiv yawg cia li xa nphawv nphoov ces ob yog thaum no ces txiv yawg xa nphawv nphoov nphawv nphoov rau kuv ces kuv cia li ua tib tug me mas zoo li zoo nyob rau ntawm tos txiv yawg lawm xwb ces Txiv yawg muab kuv xa xa npheev nphoov npheev nphoov tag nrho ces thaum no no txiv yawg thiaj li hais rau kuv tias, Ub yom, me nyab yom, no ua li cas yuav haib tshaj li na? Me nyab, cov me nyab hluas hluas, cov me poj niam hluas hluas li koj no na, ua cas no txoj kev sib hlub yuav zoo ua luaj li os? No txoj kev sib hlub mas thiaj li txawj zoo tiag tiag li os me nyab. Ces thaum no kuv tus me txiv yawg txawm hais li ntawd rau kuv ces ua rau kuv cia li txaj txaj muag rau txiv yawg lawm xwb na. Ua rau kuv txawm cia li txaj txaj muag rau txiv yawg lawm xwb ces kuv cia li tsis teb txiv yawg li ces kuv cia li xav twj ywm rau hauv siab hais tias, Ua cas sim neej no, no sim neej no kuv yuav mus ntsib tau kuv tus me txiv yawg no thiaj yog ib tug txiv neej yawg uas txoj kev hlub mas no zoo tiag tiag li. Txoj kev hlub mas zoo thiab tos luag tej hais tias no cov laus mas thiaj li txawj hlub poj niam. Tos luag tej pheej xaiv cov txiv laus yuav xwb los cov txiv laus yeej txawj hlub poj niam dua. Es yog thaum yus yog hluas nkauj yus lam paub tias cov neeg laus txawj hlub poj niam dua ntshe yus twb tsis yuav yus niag txiv niag hluas hluas. Ces yog li thaum no txiv yawg txawm muab kuv no hlub ib teg li no tag ces txiv yawg thiaj li txawm hais rau kuv tias, Me nyab, no zoo dhau li lawm yom. No tos luag tej hais tias cov me nyuam ntxhais mos mos, cov me nyuam ntxhais me me, es no kev hlub zoo dua. Tos cov txiv neej laus lawv pheej npav mus xaiv cov poj niam mos mos yuav, cov poj niam hluas hluas yuav xwb los no yog hais tias tau nrog tus poj niam hluas hluas muaj txoj kev sib hlub tag lawm ces yeej ua rau yus zoo nkaus yus mloog yus tus kheej ces hluas kiag ib thawj lawm tiag yom me nyab yom. Ces thaum no txiv yawg hais no rau kuv ces kuv thaj niam paub teb txiv yawg li cas li na. Kuv tsuas mloog ntsoov hais tias ua cas txiv yawg yuav haib tag npaum. Ces thaum no txiv yawg wb thiaj li txawm nyias pw nyias ces ua cas cia li tsaug tsaug zog na yom. Ua cas thaum no txawm cia li tsaug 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 zog ces no, ntuj, sim neej no ces ua li cas tos hnov xwb es twb ho cia li kaj ntug lawm xwb na. Ua li cas tos hnov xwb es cia li ho twb kaj ntug lawm na. Ces yog li ntawd thaum kaj ntug es kuv sawv los mus ua tshais rau txiv yawg wb noj. Thaum kaj ntug kiag kuv sawv los mus ua tshais rau txiv yawg wb noj ces ntuj, cas kuv ntsia txiv yawg mas kuv yuav mus txaj muag rau txiv yawg tag ib sim neej li. Vim rau qhov tias yus ib tug ntxhais uas thaum yus tseem yog hluas nkauj los yeej tsis tham coob leej hluas nraug li na, ces yus yeej tsis tau paub thiab yus yeej tsis tau pom lwm tus txiv neej hais tias zoo li cas li na. Tsuas yog hais tias yus loj kiag ces, kuv loj kiag ces tiav kiag me nyuam hluas nkauj dog dig li no na yom. Ces no yus hnov luag tej yuav yuav txiv ces no kuv tham tham kuv tus txiv no ces wb ua nkauj ua nraug los mus tau plaub tsib lub hlis kiag xwb. Ces kuv tus txiv no mas yog ib tug neeg laus tawv zog kuv lawm thiab. Ces yog li ntawd kuv cia li ua ib siab los mus yuav kuv tus txiv no lawm xwb. Ces kuv txaj muag rau txiv yawg ces ntuj, yeej tsis pom qab hais tias yuav ua cas li ces kuv cia li los ua tshais tsuag tsuag rau txiv yawg wb noj na yom. Thaum txiv yawg wb noj tshais mas txiv yawg txawm hais rau kuv tias, Me nyab, no koj tsij noj zaub noj mov kom ntau rau es koj thiaj li muaj zog. Es no kuv yeej paub hais tias koj yog kuv tus nyab es koj nco nco tub kawg li. Kuv yeej paub tias koj yeej nco nco tub kawg li os me nyab. Es no txawm li cas los no koj tsij noj zaub noj mov kom ntau ntau rau koj thiaj muaj zog nawb. Ntuj, cas thaum txiv yawg tau hlub yus tag lawm es txiv yawg tau yus lub cev tag lawm mas txiv yawg yuav hais lus zoo tag npaum li ntawd thiab. Yus mloog lawm mas cas zoo nkaus txiv yawg yuav txhawj thiab yuav hlub yus tiag tiag li. Es yog li ntawd txiv yawg wb noj tshais tag ces wb txawm mus dob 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 cov niag nroj tav su xwb ces txiv yawg wb los mus tsev. Ces ntuj, kawg hais tias thaum txiv yawg wb los mus txog rau nram tsev no ces tsaus ntuj na yom. Ces thaum no txiv yawg cia li tab meeg nkag los rau tom kuv txaj. Txiv yawg cia li tab meeg nkag los rau tom kuv txaj ces kuv tias, Txiv, koj tsis txhob los hauv kuv txaj li ko. No tsam ib pliag ces muaj neeg paub ces luag tej xav tsis zoo rau koj thiab kuv na. Thaum no kuv txawm hais li ntawd rau txiv yawg na yom. Kuv txawm hais li ntawd rau txiv yawg ces no txiv yawg thiaj li txawm hais tias, Ab me nyab, kuv los xwb kuv yeej tsis ua cas rau koj li mas. Lub tsev no txawm hais tias koj nkag hauv kuv txaj los yeej tsis ua cas, kuv nkag hauv koj txaj los yeej tsis ua cas li os. Ces thaum no txiv yawg thiaj li txawm hais li ntawd rau kuv ces kuv tias, Txiv, yeej yog mas tab sis mas koj npaj los ua li ntawd rau kuv xwb es. Txiv yawg luag ntxhi, txiv yawg los zaum kiag, txiv yawg hais rau kuv tias, Me nyab, tsis ua cas li mas. Ces thaum no ces txiv yawg wb twb pib ua wb txoj hauj lwm lawm ntag lauj. Thaum no na, txiv yawg wb twb pib ua wb txoj hauj lwm ces txiv yawg ces ntuj, tib tug me mas haib tiag tiag li. Es kuv yeej ntseeg tau los hais tias peb cov poj niam na, yog hais tias thaum tau ntsib tug txiv neej yawg es hais hais zoo li txiv yawg no lawm ces lub siab ces yeej kawg quaj dhia qaug lais rau xwb na. Ces yog li ntawd nyob rau lub sij hawm thaum uas kuv tus txiv nws mus ua zog tau peb lub hlis, ces nyob rau lub sij hawm thaum uas peb lub hlis ntawd na yom, ces txiv yawg wb sim tau ua cas txiv yawg los yuav nyiam kuv txoj kev hlub ua luaj, ho kuv los ua cas kuv yuav nyiam txiv yawg txoj kev hlub tag npaum li thiab. Ces thaum no txiv yawg wb thiaj li txawm muaj txoj kev hlub nyob rau peb lub hlis ntawd. Ces ua rau kuv hnov tau hais tias tiam neej no kuv txaus siab rau txiv yawg kawg nkaus li na. Ces txiv yawg wb txawm muaj txoj kev sib hlub sib hlub sib hlub li ntawd los mus tau ib ntus kiag ces ua rau kuv muaj yees rau txiv yawg kawg nkaus li los. Ces yog li ntawd thaum no txiv yawg thiaj li txawm hais rau kuv hais tias me nyab, no twb ze ze tshuav ib hnub no xwb tub twb los lawm es yuav ua cas? Kuv thiaj li txawm hais rau txiv yawg hais tias txiv, no txawm li cas los yog hais tias tub los lawm ces koj thiab kuv wb txoj kev hlub uas no wb tau tsim muaj zoo zoo no na, ces tsis txhob pub rau tub paub, tsis txhob pub rau leej twg paub kiag li nawb txiv. Thaum no txiv yawg los kuj hais li kuv hais thiab. Ces tau ob hnub tom qab kiag xwb ces kuv tus txiv nws kuj txawm los na. Kuv tus txiv nws kuj txawm los ces thaum no kuv tus txiv los txog. Kuv tus txiv los txog ces no kuv tus txiv hais rau kuv tias koj niam, tiam neej no kuv nco koj tshaj plaws li. Koj niam, tiam neej no kuv nco koj tiag tiag li os. Koj puas paub hais tias kuv lam mus ua dag ua zog vim ib txoj kev txom nyem xwb. Kuv ces nco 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 koj es kuv ces kho siab khuav xwb os. Ces txij kiag li hnub uas kuv tus txiv los nrog kuv nyob los, ces no txiv yawg thiaj li tsis tau nrog kuv muaj txoj kev sib hlub ua ke lawm xwb na. Kuv tus txiv los nyob tau ib lub hlis ces thaum no kuv tus txiv thiaj hais rau kuv tias thib no ces kuv tus txiv coj kuv nrog kuv tus txiv mus no khwv nyiaj thiab. Txiv yawg yeej tsis kam li os thaum no. Txiv yawg yeej hais rau kuv tus txiv hais tias tub, no koj yuav mus los koj mus koj xwb mas es cia nyab nyob. No yog nyab mus lawm thiab ces kuv ib leeg kuv laus lawm kuv nkees nkees ua tshais ua hmo noj li. Kuv tus txiv txawm hais tias ab txiv, yog li ntawd ces cia kuv thauj koj, kuv xa koj mus nrog niam tij nkawd nyob ib ntus. Kuv xa koj mus nrog tij laug thiab niam tij nkawd nyob ib ntus, nyab mus khwv nyiaj peb hnub tso. Nyab mus khwv nyiaj peb hnub es rov qab los ces wb mam tos koj los nrog wb nyob. Ces thaum no kuv tus txiv txawm muab txiv yawg xa mus nrog uas niag tij laug thiab niag niam tij nkawd nyob lawm os. Ces yog li nyob tau ib lub hlis xwb ces txiv yawg ho nyob tsis taus ces txiv yawg thiaj li taij taij tias txiv yawg yuav ib poj niam no na yom. Ces no kuv tus txiv thiab tij laug lawv thiaj sib pab ntaus ib tug poj niam rau txiv yawg na. Yog li txij kiag hnub ntawd los mus ces txiv yawg yuav poj niam ces txiv yawg los nrog tij laug nkawd nyob lawm ces no txiv yawg wb thiaj li tseg ncua wb txoj me kev sib hlub lawm xwb os. Es yog li ntawd nyob rau kuv zaj me dab neeg ntawm no, kuv yeej tsuas tham raws nraim li qhov kuv tau ntsib xwb na mog. Es yog li ua tsaug ntau tsoom phooj ywg sawv daws.